My people, wetin make me no like people wey e be say they no dey stable for life, na im be this so. I no like people wey e be say they no dey stable. When they are with you, they dey your presence, they go say they dey with you. When they still leave there, they go still say na im come still be the good one. Na im be this so. Now, una see this video now. Lord of Lemon wan go show flower. Go don invite Ugo go one hotel. Yes, they say na very big hotel they go. Now he wan go show love to Ugo. Now, guess who dey there with am? Na Alex, Lord of Lemon elder brother. When he say he no dey in support of all these things. You see, this boy na the greatest enemy to Lemon. This boy want Lemon to kpai so that maybe he go start to dey drag for Lemon property. This boy never come and do broadcast, make the whole world see say, "I am not with you for this fight. Go and resolve the issue you have with your wife, or go and dissolve the issue before you now go out." He never come out. He never come out. Na him carry chairman take go marry Lemon, Mary. Na him carry chairman take go for Joy. Na him now, when e be say he no go, he no get hand, he no get leg for everything wey dey happen between Lemon and Ugo. Na him still carry flower dey follow Lemon. Now they wan go give am. The greatest enemy wey e be say Lemon get na him brother. Na him brother. If na responsible brother, you go call am for this thing, say, "I no get hand." When e be say you and Mary dey enter live video together, you and Mary dey enter live video together. If your brother call you, tell am say, "I am not with you. I want you, since you no need this woman again, I want you to resolve everything. Let them take the bride price. Let go and take the bride price. I will now know say traditionally we are not in-law again." So for there, you can follow your brother, do whatever you want to do. Now you go follow your brother, go marry on top of girl wey you say you love am. You love the girl as your brother wife. You follow your brother go marry the girl come. Now you still dey follow your brother wan go give flower to another girl again. To tell you say you know wetin you dey do. If na this, all of una go dey life. Go be like say na near God pass. Dey praise Mary, dey do this because una wan get favor follower, favor view from Mary. Now, no be Lemon and his brother be this. My people, make una watch this video. This Alex, Lemon elder brother, when he still comot go marry Joy come, and na him be the person when e happen, he will run, be the first person to run out to say, "My hand no dey o, I do not know anything about this thing o." See, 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 begin dey talk. You yourself go dey say, "Ah, this boy," when e be say innocent face, innocent na him this boy be. See, na him be the person wey dey follow Lord of Lemon go everywhere. Anything happen to Lord of Lemon, and they will ask this boy. They will ask, because I no like person when e be say you come out, come dey say na you like this, your hand no dey. We know say wise one, we are still dirty wise one, but wise one cannot bring himself so low. When e be say you come marry your own, you go now carry flower, follow Lemon to another woman again. Na wetin dey happen now. Na wetin dey happen, because una say una family no love Mary. But why is it that una family no love Mary? Why una no go for bride price to collect bride price? Why una no go, or una wait for the day of court? Una resolve, una dissolve everything. Una dissolve everything. You no talk to your brother, say wetin your brother dey do no good. You run carry flower. Flower boy. You run carry flower, follow Lemon, come garden. You should be ashamed of yourself. Serious relationship you no get. You no get. See wetin you dey do, follow your brother, your junior brother. At the end, you will put this boy, push am to mess. Everybody will now be blaming Lemon. But you, when he dey there, you know that what Lemon is doing is not good. But you fail to even give am a brotherly advice. You fail to give am brotherly advice. So my people, now wetin be say dey go on? Na im be this o. Na im be this. See am, na flower e carry follow Lemon. That is why dem dey call am 5,000 brother. 5,000 brother. Because when you give am 5,000, everything is solved. Everything is solved. Alex, try make you get shame. You understand? Try make you get shame. Una no fit just dey use that girl all the time. Una go use am, lot of them go use am. Joy go use am. E no good na. Eh? You of all people wey some Mary fans even believe on you, see wetin be say you go dey do. See the way you take bring yourself so low. Go dey carry flower. And when Mary no dey again, dem no do whatever. You can free to join your brother for your own happiness. Not that one una still dey, wey dem still dey, and you dey claim to that you love Mary. See wetin you be say you do to am. So my people, na wetin be say e dey go on, na be this. As greet una according to una time, place where you from dey watch us. This one na wetin be say e just dey play, na be this. Lord of Lemon, Ugo and Alex plus Monkey, all of them don enter forest. Dem wan go find wetin their thing wey be say e lost. From water side o to bridge, from bridge o to hotel, to hotel o to anywhere. Na Lemon dey carry Ugo dey follow dey go. So my people, God bless you all for watching. I say make I come tell the whole world that the problem wey Mary get, the problem na be Alex. Alex, I dey talk am every day. Alex, slow poison when the person no dey. Slow poison when e pass Alex no dey. You go dey think say na lie, e no get hand for this thing. Give am time, e don move am. Give am time, e don destroy. You go think say e no get hand, e no get anything to talk. Person wey no get something to talk, na be this. You no culture Lord of Lemon. So na im be this o, my people. Na Lord of Lemon na im carry am so. You see am, carry go, dey run up and down, dey run up and down, because say dem dey do Indian film. Eh? Na wetin be say dey go on, na im be this. So guys, I say make I come show una wetin be say dey go on. Na wetin Lord of Lemon do Ugo, na im be this. While the other one, wetin im brother King Figo still do to the same Mary, e still dey. So my people, things no balance at all. This life, e no balance. First to do go dey pay. Second to do, e go dey red. So my people, na so e take dey. Make una help me share this video. God bless you all for watching. I love you all. Please share the video, guys. Bye.